Чӑвашкабель предприяти те ҫулсерен производство хӑватне ҫӗнетме тӑрӑшать. Кун пирки унӑн ертӳҫи Игорь Кортунов Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Чӑвашкабель хӳтӗлев промышленноҫӗпе тӗнче уҫлӑхӗн тытӑмӗ валли продукци кӑларассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Производствӑна ҫӗнетме ҫулсерен 150 миллион тенкӗ хываҫҫӗ. Ума предприяти тупӑшне ӳстерме тӗллев лартнӑ. Михаил Игнатьев кризиса пӑхмасӑр бизнеса йӗркелесе пырас тата ют ҫӗршыв продукцине хамӑрӑннипе улӑштарас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Пӗлтӗр предприятире вӑтам ӗҫ укҫи 29 пин тенкӗ пулнӑ пулсан, кӑҫал 10% ӳстересшӗн.